Bomaten mon pou delivre mon ruling lo sa matter of privilege ki Onorab Charles De Commarmond, Leader Zafer Gouvernman, ti leve Merkredi le 3 Zen 2020. Sa i konsern sa piblikasyon ki ti ganny fer lo Le Seychellois Hebdo ant 10 er a 11 er bomaten menm zour. Onorab De Commarmond ti fer referans ek zournal, zournalis e medya sosyal. Sa piblikasyon par Le Seychellois Hebdo i swiv sa bann komanter ki Onorab De Commarmond ti fer. An vi ki sa piblikasyon li menm i fer referans ek sa ki Onorab De Commarmond ti dir, mon santi ki dan sa konteks i pa komet en breach e i pa afekte son privilez akoz i pe repet sa ki Onorab ti pe dir. E i normal ki medya i reakte e fer sorti ki bann tel deklarasyon i kapab poz en menas pour laliberte lapres si bann zournalis i oule enterpret li dan sa fason. Pour mwan, sa i en reaksyon ki rezonnab. Me mon osi santi ki an azoutan serten lopinyon personnel dan sa lartik, i fer ki annan serten distorsyon ki kapab donn piblik en lot persepsyon lo sa ki ti ganny dir. E se la ki mon santi ki privilez Leader Zafer Gouvernman in ganny afekte. Mon dezyenm pwen i vin lo sa bout etik, kot kestyon ki mon ti poze i kan ki sa piblikasyon ti ganny fer e par ki, lekel ki'n pibliy sa lartik lo Le Seychellois Hebdo. Dapre envestigasyon ki mon'n fer, i paret ki sa lartik ti ganny pibliye ant 10 er a 11 er bomaten, Merkredi le 3 Zen, en zour sitting. E sa lartik in ganny fer e pibliye par swa en manm nou Lasanble oubyen en lot zournalis sa piblikasyon e ki li osi ti lo precinct Lasanble a sa moman. Dan sa konteks, sa piblikasyon pandan sitting i reprezant en breach lo nou lareg, lo lafason ki nou servi IT dan Lasanble, lo akse ki Lasanble i donnen avek internet e lo etik ki nou'n set koman en Lasanble. Alor, dan konteks sa piblikasyon ki ti ganny fer Merkredi le 3 Zen, sa manm ouswa zournalis in breach en etik ki nou'n etabli. E mon ti dir ki mon pou pran aksyon serye kont okenn manm ki fer sa prosennman. Rikord e legzanp i la e presedans i swiv. Alor, aksyon ki mon pe pran i konm swivan. Mon pou demann Onorab Gervais Henrie, si li ki'n fer sa piblikasyon, pou prezant en apology avek Onorab De Commarmond e osi to the House. Dezyenmman, mon pou demann sa manm Onorab, si li ki'n fer sa piblikasyon, pou retir li dan House e lo precinct Lasanble pour larestan sitting ozordi. Trwazyenm, si sa piblikasyon in ganny fer par son koleg zournalis, mon pou demande ki sa koleg i kit precinct Lasanble pour sa de sitting, savedir ozordi e demen. Mr Speaker, mon'n swiv ou ruling, mon respekte ou dan sa pozisyon, akoz mon ti donn lanmen pour vote pour ou ganny sa pozisyon, me mon pou, an protestasyon, mon pran sa koman en latak lo laliberte lapres. Mwan avek sa lot dimoun ki ou'n fer referans avek, nou pa pou apologize e nou pou sorti lo precinct. Mersi. Onorab Henrie, Onorab Henrie, si ou pa prezant en apology, mon pou bezwen extend sa sispansyon. I senp. Mon ruling i final. Si ou pa fer, mon pou napa swa, mon pou bezwen ogmant sispansyon ki mon'n enpoz lo ou ozordi. Parey mon'n dir, Mr Speaker, mon respekte ou desizyon dan sa chair, parski mwan osi mon'n donn lanmen pour met ou la. Mon napa problenm avek ou extend sa pinisyon. Mersi. Alor, retir ou lo dan House e osi tou lo precinct Lasanble Nasyonal. Speaker, mon anvi fer en komanter la e mon ti a kontan ou gidans. E i annan en ta keksoz ki nou pa pe deal avek ki enportan akoz Egzekitiv li, i pe fer keksoz at leisure, e parey mon dir, en ta dimoun deor la pe soufer. E mwan mon anvi demann ou si ou a konsidere, par lefe la ki i napa en quorum, ki mannyer la nou pou deal avek sa sitiasyon? Mwan mon pou demann ou, well, mon respekte ou pozisyon, e mon ti ava demande, lefe ki sa pep deor la pe depan lo nou pour en ta keksoz, i annan en ta keksoz ki pe arive la deor, e eski enn pou bezwen extend lanmen ek lot pour nou kapab ganny en konsansis? Parey mon dir, mon pa pe disrespect your position, me mon anvi konmsi ki nou kontinyen a travay. So, mon ti a kontan ganny gidans la, akoz parey mon dir, se ki i annan en ta keksoz ki irzan la nou bezwen deal avek, me mon santi pour dir, time is running out. Mersi bokou, Mr Speaker, pour your indulgence. Mersi. Byensir, pa tou dimoun ki kontan, ki pou apresye mon desizyon, pa tou manm piblik deor ki pou apresye mon desizyon. Me mon santi ki mon desizyon i byen e mon krwar i pe anmenn sa Lasanble dan bon direksyon. Mon speakership i pou ganny kestyonnen, i pou ganny atake. Me rikord i la, parey mon'n sit rikord bann ka presedans ki mon'n fer ruling lo la, rikord i la e mon a les listwar pas zizman lo mwan. An referans avek sa ki'n arive, mon pa pe call into question ou ruling, Mr Speaker, sa se ou ruling. Me kekfwa, nou ti a kapab dir ki i regretab ki, premyerman, in ganny fer la bomaten, a en moman kot travay ti pe byen marse lo sa travay Standing Orders. Kekfwa, with the benefit of hindsight, i pa ti moman apropriye pour en ruling osi lour tonbe. Me sa se natirelman ou diskresyon, e mon mazinen ou'n mazin lo la. E dezyenmman, kekfwa, santans ki ou'n prononse i en pti pe for, e se sa ki'n provok sa ki'n arive la bomaten. Mon ti anvi zis met sa devan akoz sa se mon santiman. Konman en dimoun, mon krwar ki tor ki ou dir in ganny fer avek santans ki'n pase, mon krwar i annan en dekalaz, e se sa kekfwa ki pou anmenn en serten lamertim ki pa ti devret la. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Georges. Mon respe ou lopinyon e byensir mon pran li, mon note.